Kelihatan banget hutannya. Aku lagi di hutan, geng. Ini aku lagi di hutan nih. Ini aku lagi di hutan ya. Broadcast langsung dari hutan, tapi nggak live gitu. Hai guys, selamat malam. Ini kalian lagi lihat aku lagi makan tahu campurnya. Tuh tahu campurnya kayak gini. Ini kalian nggak kelihatan ya. Ini aku lagi makan tahu campur. Nih tahu campurnya, geng. Semoga suaraku kedengeran ya. Oke, mari kita makan. Niat hati tuh mau cerita horor ya, tapi nggak jadi. Nih, malam-malam lagi makan tahu campur kayak gini. Aduh, kipasnya aku matiin ya di atas. Soalnya kalau aku nyalain nanti berisik banget sampai kerekam di videonya gitu. Jadi kipasnya aku matikan. Soalnya di atas kalian tuh ada kipas gitu. Jadi aku matikan. Kalau nggak pakai kipas tuh ya, karena ini di outdoor ya, otomatis dingin gerah gitu loh, geng. Tapi ya udahlah ya, kayak gini aja. Udah seperti ini aja, mari kita makan. Enak. Jadi aku tambahin petis. Bagi yang asli. Bunyi apa itu, geng? Ya nggak sih, bunyi apa itu kak? Nggak tahu. Bagi yang asli Jawa Timur pasti tahu ya. Apa namanya? Tahu campur tuh apa gitu. Jadi tahu campur tuh seperti ini, kayak rawon mirip-mirip tapi dia manis. Gitu. Enak namanya. Kalian nggak kelihatan aku mukbang ya? Dari sini kelihatan ya. Soalnya nanti kalau terlalu ke atas itu mangkokku nggak kelihatan, jadi harus gini. Itu lah kak mah. Mari tak panasin, nek kepin pedes ya. Mari tak bumbuan pedes ya. Panasan mana? Nyala mana? Kurang tuh masak. Itu ada mama ge. Aku beli 4 porsi. Iku tak gawe 3 porsi. Sing 1 porsi nang kene gawe regis lho. Nih. Oke, kilo mejo. Sing iku nang aku sisa 2 porsi. Gitu. Jadi aku nggak terlalu suka daging sapi, jadi aku ekstra tahu, teman-teman. Aku kasih tahu sama sayuran. Jadi aku nggak jadi cerita horor ya tuh. Binatang hiper. Kapan-kapan aja nih ada hati tuh cerita horor. Pengen cerita horor gitu kan, tapi nggak usah lah ya, gini aja geng. Tuh ini enak geng, dimakan panas-panas. Ini sih kerupuknya. Tuh 2. Masak mini. Iki ya sambelnya. Bukan, itu termasuk sambel, itu pedas sih. Sambelnya tak campur, sambelnya sedikit banget. Gak super pedas. Ini gede gak ono, iku rasa ono tok. Oh iya, soalnya nyimpes. Ini gak iso tak kasih soalnya ini sisa aku ya. Soalnya kan kasih pedes. Makanya cepet-cepet ya kak. Iya, soalnya kipasnya aku nyalain lagi. Tak paten ya kipasnya ya. Gak usah. Mungkin udah. Enggak. Mau bareng gak apa-apa. Kusik ya. Nah, karena di sini kemana gini. Nah ini geng. Jadi itu panas. Kalau kipasnya aku matikan nanti panas geng, makanya aku nyalain gini. Tapi cepet dingin. Enak nih. Tuh. Ini aku makannya agak depis gini. Depis tuh apa kayak mepet gitu loh geng. Gitu.
tahu campurnya bikin sendiri atau beli kak? Ini tadi tuh aku beli teman-teman. Biasanya bikin sendiri, cuma kalau bikin sendiri tuh aduh ribet banget. Jadi aku beli, paling nunggu sekitar 40 menit nyampe. Kalau di GoFood kan gitu ya, agak lama sedikit lah. Gak seperti dulu, agak lama sedikit gitu. Gak tahu kenapa deh. Terus nyampein. Jadi tadi persiapan orang yang kirim ke sini aku sembari bikin petisnya tadi. Soalnya kalau orang ini jual itu petisnya sedikit. Jadi aku selalu nambahin petisku sendiri. Pakai petis tuh, petis tuh kayak bumbu hitam tuh, geng, tapi manis. Sedap banget nih ya. Jadi nggak seberapa panas lagi. Ntar aku panasin lagi kan. Tak kelem. Tak mau. Iki kayak sedikit panas. Saya tak tahu tak coba di banyu. Yo ojo mah. Sak men aku gak ngentekno. Aku seneng duduhe. Anaknya tuh makan di dapur gini. Ini semua ini ya. Ya, Kak Beo kena. Aduh udah panas. Habis tak panasin geng. Jadi di belakang tadi kan ada kompor. Kok makannya di dapur kak? Enak gini, dapurnya terbuka. Tenggorokanku masih nggak enak geng, tapi lumayan. Soalnya tadi malam tuh dibikinin mamanya apa namanya, wedang jahe, jadi kayak jahe gitu, dikeprek gitu, terus Lumayan, dikasih air. Lumayan sih, lumayan ngurangi daripada kemarin kan parah. Lumayan ngurangi. Jahe itu enak teman-teman, jadi bisa untuk ini apa namanya? Kan gak apa ya? Enggak, mangan coba dah. Sambil ngonconaan. Jangan deh. Ya gak apa-apa nang coba, wis gon kabeh mah. Wis gon kabeh. Gon kabeh. Ini pakai papan ya. Menda-mendi atiku iki. Iya. Tak dipangan. Gon kabeh. Iki lho murah 16.000. 16.000. Nang Surabaya gak oleh, nang Surabaya kan 35 gak Awak tambah. dhewe ini malah 1.000. Ini 16.000. Kalau ngomong. Ya nang GoFood kan segitu, tapi nek Yo paling tuku nih gak sampai Surabaya sak 35. Mending iki maksudnya daging lho piro? Enak Dan kan? ya binatang ini jatuh-jatuhan ya. Jangan apa-apa. Sini Priman bermuter dapur dulu. kerupuknya. Pedes, soalnya mari mbok tambah Tak ayam. tambahin saya ndok petis sih. Oh, ya wes iki kayak apa? Kayak besok gawe gorengan pedes sih. Tak kayak kacang. Ya, kunyit asem lagi ya. Kunyit asem. Terus kan aja ngejar marimas yang entek-entek ya. Enak nih, Gang. Yang arep penyakit. Wah, akan duwe marimas nutrisari. Sing tuku nih sari-sari ku padha ae lho ya. Mungkin aku kon dhewe kon gawe kepingkel-pingkel nih. Nah, mantap guys, mantap ya. Jadi aku beli ini Gang, apa namanya 4. Sebenarnya pengen beli 5. Satunya tuh nggak mau, adikku yang satunya tuh nggak tahu, dari dulu nggak terlalu suka ini apa namanya tahu campur, dia nggak terlalu suka tahu campur. Kalau yang terakhir tuh mau, yang nomor 2 nggak mau. Dia sukanya tuh nasi padang, sate kayak gitu, nasi bebek gitu. Kalau tahu campur kurang gimana gitu. Iya, aku suka tahu campur tapi suka ini lah apa, perkedel singkong. Perkedel singkong sama seladanya yang banyak ya kan, terus kecambah, terus tahu sama ini selada. Aku suka selada gitu. Kalau daging sapinya nggak terlalu, karena aku kan bukan big fan ini daging sapi. Terus bumbu petisnya tuh enak gitu. Yang satunya keluar, jadi nggak aku panasin, nanti kalau dia pulang manasin aja sendiri. So kalau dipanasin sekarang nanti ini takutnya kuahnya habis.
mau dimasukin kulkas, entah itu dia makan nanti malam atau besok pagi bisa gitu. Biasanya makanan kayak gini tuh dimakan pakai lontong ya orang-orang, tapi kalau lontong tuh aku kurang suka geng, nggak tahu dari dulu tuh kurang gimana suka lontong, lebih enak nasi. Kecuali kalau lontong mie atau lontong balap, itu lontong pun aku nggak makan lontongnya, suka ini apa, sayurnya itu kan pakai kecambah ya kan, pakai kecambah disiram kuah, dikasih apa ya, perkedel tolo atau apa sih itu enak tuh, terus kasih tahu gitu. Aku pakai lontong, dipakai sayur. Nenekku kan biasanya bikin ketupat, nenek yang dari keluarganya mama ya, itu kan dia bikin ketupat itu apa namanya, bikin banyak banget, soalnya kan punya anak, punya cucu-cucu gitu. Jadi kalau anaknya cucu-cucu ngumpul biasanya dia orangnya bikinnya sekaligus banyak gitu, bikin jadah ketan, bikin ketupat, terus bikin lepet kayak gitu, bikin lepet ya kan, pokoknya banyak lah gitu. Itu orangnya kalau bikin ketupat tuh aku seneng liatin gitu, seneng kan kayak liatin janur kuning gitu kan, ijo-ijo campur kuning-kuning gitu, seger gitu loh. Cuma kalau makannya enggak ini, ketupat juga enggak ini, aku makan kuenya aja. Terus itu kan identik kalau ketupat tuh kan sayur lodeh, kuah yang bersantan gitu kan, itu aku makan kuah santannya, sayur rebung itu, sayur rebung kuah santan tuh sama nasi. Jadi lontong atau ketupatnya itu enggak aku makan. Enak nasi teman-teman, teksturnya enak nasi. Kemarin yang di video aku makan tahu bumbu atau tahu petis, tahu kacang pakai kecap, itu pun aku nggak pakai lontong. Bubuk. Jadi ini mangkoknya panas, soalnya kan habis aku taruh di atas kompor. Sekarang udah nggak terlalu panas lagi sih. Biasanya mama itu bikin ini apa namanya, bikin tahu campur. Cuma sekarang itu aku bilang nggak usah terlalu sering bikin tahu campur, takutnya itu kan udah berumur ya teman-teman, daging sapi lemak-lemak kayak gitu, takutnya nanti kalau darah tingginya kumat atau kena stroke gitu. Boleh makan tapi jarang-jarang aja gitu. Mending beli aja deh, nggak usah bikin gitu, soalnya kalau bikin tuh kan nanti jadinya banyak, mau nggak mau harus dihabisin gitu. Jadi enakan beli aja, udah beli aja kan, beli kan maksudnya itu jarang ya gitu. Maka lebih jaga ke pola makan, lebih menjaga pola makan lah itu kan. Oh ya, tadi itu aku tuh mau beli martabak gitu kan, kayak beli martabak sama terang bulan nggak ya gitu, atau tahu campur gitu. Pengen makannya manis-manis, soalnya udah lama banget nggak makannya manis. Aku bukan big fan makanan manis sih, cuma kepengen gitu loh bikin martabak ya. Oh iya, aku kan bikin video yang aku order martabak sama terang bulan itu di YouTube tuh kan udah 2 atau 3 bulan yang lalu ya, itu udah lama ya. Makanya aku pengen beli gitu, beli aja lah gitu. Soalnya kalau untuk konten masak ya aku bikin teman-teman,
aku tuh sakit tenggorokan udah ada 3 hari, terhitung sama hari ini jadi 4 hari. Cuma lumayan berkurang geng, tapi suaraku masih ini ya, masih beda ya, agak-agak gede gitu. Kalau di sini, kalau di kamera mungkin tetap sama kedengarannya. Cepet dingin ya, soalnya kipasnya aku ini aku nyalain, jadi cepet dingin ya. Kapan-kapan makan bakso ya, makan bakso kayak gini ya kan. Tadi tuh aku nyari di GoFood, bakso langganan aku tuh tutup, nggak tahu kenapa tutup. Habis geng, minum dulu. Aduh, banyak serangga yang jatuh geng. Ini kunyit asam. Kok minumnya sembari pakai ini kak, untuk ini kan ngaduk apa, ngambil air. Iya, sebaguna ini. Ada sebenarnya gelas besar itu, tapi bolong geng gitu, bolong. Terus selebihnya tuh ada gelas-gelas yang ukuran sedang, kecil-kecil gitu. Kalau gini aku pengen ini, minum kunyit asam. Kunyit asam. Kayak gini geng. Nah, kak lebih murah pakai susu Denko atau susu sesasetan kan? Iya bener banget. Cuma di rumah itu aku punya ini Anlin. Saya aku beliin ini sih, beliin orang tua aku yang beratnya 885. Ini Anlin yang besar, yang hampir 1 kilo. Itu aku beliin mereka. Cuma kok nggak dikonsumsi gitu loh. Jadi ini aku mau taruh toples supaya cepet dikonsumsi. Nanti juga aku minta sedikit-sedikit untuk bikin kue. Jadi kuenya premium ya kan? Iya premium, pakai susu Anlin. Pakai susu Anlin. Ada sih sebenarnya, ada Denko, tapi tinggal 1 saset teman-teman. Pakai ini aja lah. Daripada aku harus beli-beli aja, kan di rumah adanya ini. Ini pun sisa beli tahun lalu. Tuh, sisa beli tahun lalu teman-teman. Jadi aku taruh sini. Adalah taruh di 800 gram, taruh di toples. Ini bubuknya nih lebih lembut ya, ringan banget. Cuma kalau untuk kue ya memang kurang pas gitu. Denko tuh enak tuh, seratnya kan maksudnya dia agak berat, creamy juga, agak berat tuh lebih creamy, nggak kempel, maksudnya enak lembut kalau bikin kue. Kalau ini terlalu lembut, ini kan susu untuk konsumsi, bukan susu yang seharusnya dipakai lah. Cuma aku nggak ada teman-teman, adanya ini ya aku pakai ini gitu. Ini aku mau masukin ke toples dulu. Sisa geng, semoga aja ini nggak bersisa ya. Cukup lah maksudnya. Tipikal orang yang bukan OCD ya, kayak kotor sedikit itu aku bersihin, kotor sedikit aku bersihin, kotor sedikit aku bersihin gitu.
kayak nggak bisa gitu. Di pikiran aku tuh kayak langsung nggak bisa nih gitu. Aku sampai nggak bisa tidur. Ini pun kalau masukin susu ke dalam toples, terus di bawah tuh ada yang aja serbuk-serbuk sedikit, itu aku bersihin, geng. Beneran sedikit aja itu aku bersihin. Tuh. Kebayang nggak sih besok kalau punya rumah besar gitu kan? Rumahku besar banget, terus aku harus ngepel, nyuci baju, terus bersihin kaca-kaca ya kan, bersihin genteng dan lain sebagainya. Aduh, nggak kebayang kalau rumah besar. Amin dong, amin kalau aku punya rumah besar ya kan, amin. Tapi ngebersihinnya gimana? Iya, ngebersihinnya gimana? Amin lah, pasti amin. Siapa yang nggak mau punya rumah besar ya kan, punya rumah besar. Terus nggak usah pakai kolam renang deh, rumahnya ada taman-tamannya gitu kan, rumahku ada taman-tamannya. Yang penting tuh di belakang tuh ada taman, ada kebun kayak gini, ada pohon-pohon gitu. Soalnya di sini tuh rumah kontrakan teman-teman, bukan rumah sendiri ya. Jadi di sini tuh kita kontrak gitu. Pengennya sih pengen punya rumah sendiri gitu, pengen punya rumah sendiri. Terus nanti kalau punya rumah sendiri kan enak gitu deh rumahnya. Kalaupun rumahnya nggak terlalu besar tapi punya halaman yang luas, halaman belakang aja dari depan mungkin ya nggak terlalu luas, nggak apa-apa lah gitu. Yang penting belakang tuh luas gitu kan, ada pohon-pohon besar gitu, kayak hutan dong kak. Ya enggak geng, tapi yang pasti tuh rumahnya harus di kota. Aku suka rumah di kota kan, karena kalau di kota itu kan sumber penghidupan ya teman-teman. Mungkin ada orang-orang di luar sana yang tinggal di alam-alam, di pedesaan, di daerah-daerah gitu masih bisa, maksudnya mencari nafkah. Kita tidak bisa, kita harus tinggal di kota karena memang kita buka usaha di sini. Jadi yang paling tempat strategis tuh tinggal di kota gitu. Tapi pengennya tuh punya rumah sendiri geng gitu. Oh ya, kalian jangan lupa subscribe ya. Terus kalau ada iklan, please, ini sangat berarti banget bagi aku. Jangan di skip iklannya geng, jangan di skip iklannya. Kalau ada iklan masuk gitu, udah kalian biarin aja iklannya, kalian biarin gitu. Kalian tinggal ngelap-ngelap, ngelap nyapu, atau kalian tinggal makan cemilan gitu, ngeteh, ngopi, bikin kopi atau gitu-gitu. Jadi kalian biarin aja. Kalau iklannya udah selesai, kalian langsung berbalik arah ke arahku kalau udah lihat mukaku kan. Oh tapi kan kontennya jarang. Ini kak jarang ada muka. Iya, kontenku tuh sebenarnya pengennya kayak kelihatan semua gitu ya, aku masak gitu kan. Cuman tempatnya tuh terbatas kayak, kalau tempatku kecil nih, kalau aku shoot ke wajah aku gini sama badan itu kayak kompor, wajan-wajan, kuali itu nggak ke shoot gitu, jadi kayak nggak masuk ke kamera gitu loh. Jadi harus proper kayak gini. Ini pun aku sampai duduk di bawah baru bisa ini masuk seluruh badan. Kaget aku, astaga. Jadi masuk seluruh badan gitu. Di bawah kayak ada binatang gitu aja, aku kaget. Kayak ngeraung kaki gitu. Ya gitu tadi gitu. Ya jadi aku tuh pengennya tuh, oh ya pengen bikin konten makeup tapi belum bisa geng. Belum bisa. Oh ya bagi kalian yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Terus kalau ada iklan, please jangan di skip iklannya. Ini sangat berarti banget bagi aku, supaya aku tuh semangat bikin video, semangat bikin konten setiap hari. Karena itu sangat berarti ya teman-teman gitu. Jangan lupa like and share, dan juga kalian tulis di kolom komentar kalian mau request apa, aku sekiranya mau bikin konten masak apa gitu. Nanti oh ya, yang punya pengalaman cerita horor juga boleh sering-sering di kolom komentar. Kan kalau di kolom komentar itu kan terbatas ya gitu, nggak apa-apa, kasih ide aja gitu, nanti aku bahas. Soalnya kan kalau aku cerita panjang lebar tentang hantu-hantu horor gitu kan kayak terbatas ya geng. Makanya kalau berdasarkan pengalaman pribadi ya, kecuali kalau searching di Google atau kita ngambil cerita dari mana gitu kan bisa banyak gitu. Cuma aku ya gitu geng, kalau pengalaman pribadi itu kan terbatas gitu, nggak terlalu banyak aja cerita horor aku gitu. Oke, itu aja. Dan juga tadi tahu campurnya tuh enak banget. Udah selesai makan aku. Terus tadi ada bunyi-bunyi di belakang tuh apa, aku nggak ngerti. Kerekam di kamera nggak sih? Nanti kita lihat ya pas ngeditnya gitu. Oke, kalian jangan lupa makan, jaga kesehatan karena ini musim hujan, dan tetap bersyukur dan selalu berpikir positif.
Kita akan bertemu di video selanjutnya. Bye bye. Thanks for watching. Bye bye.